A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Al-maqamus tsani fi daf'il arid minhu fi asna'il ibadah. Makam yang kedua, pada menolak yang datang daripadanya riya pada pertengahan ibadah. Ka abéh geubicarakan pakiban tawujudkan ikhlas lam ibadah sebelum masuk dalam ibadah. Jih menjadi fondasi. Phon peugöt fondasi lé. Di jih fondasi nyan bék lé jeuet keu teumpat timoh riya. Mulai cara berpikir itu tarobah, orientasi tanyoe hanya akhirat dan Allah. Yang kedua, ikhfa. Sebelum talakukan tanyoe beutôi-beutôi orientasi ibadah tanyoe ikhfa. Lôn neuibadah, ibadah ikhfa dari manusia. Nyan menjadi program nyoe. Nyan dari hinan phon antisipasi, tapi beutateupeue, lheueh tapeubuet nyan, nyan bék tapike langsong gadôh riya. Trok riya teuh bak teungoh. Jadi trok bak teungoh, pakiban? Watée mulai tapeubuet, timoh lom jih. Lagée naleueng geutanyoe, ka lheueh tapeugleh doi timoh sit lom. Sigohlom taseumula ka lheueh tacreueh, ka lheueh tacaca, hana lé. Lheueh taseumula ka timoh lom. Ha, nyan watée timoh pakiban, meunyoe phon meu-ue lé nyan creueh. Watée ka lheueh tapula, ka mumpo, seumomprot. Ha, nyang meunan si ibadah. Nyoe bunoe nyoe peugah bah meu-ue ilée. Ha, leng clearing ilée, leng clearing tanoh. Teuka tamulai tanom, beuibadah. Nyan jih timoh lom. Nyan antisipasi watée timoh. Sehingga beutôi-beutôi beupanen, meunan si ibadah, beutôi-beutôi menghasilkan nilai akhirat. Yang makam yang kedua, pada menolak yang datang daripadanya riya pada pertengahan ibadah. Wa zalika la budda min ta'allumihi aidan. Dan demikian untuk dafa' arid riya yang datang di saat melakukan ibadah, tidak boleh tidak daripada belajarnya pula. Nyan pih payah meurunoe. Jadi, lheueh tameurunoe seumayang, meurunoe ikhlas lom. Hanjeuet lheueh ka jeuet seumayang, gohlom ka jeuet keu buet, hanjeuet ikhlas teuh. Meunan teuh meurunoe ibadat, meurunoe ikhlas lom. Ha, jadi harus ta'allum. Ma tatu'oh, kiban lheueh droe trok riya nyoe. Droe han tatu'oh lawan. Droe ka taseumayang lé lom. Nyoe keuh, ureueng nyan ka reuncana hana riya, tapi teungoh tapeubuet riya. Lheueh tapeubuet riya, teungoh tapeubuet riya. Nyan kiban cara? Nyan na ileumèe droe, meurunoe. Fa inna man jahada nafsahu wa qala'a magharisar riya min qalbihi bil qana'ah wa qat'it tam'i wa isqati nafsihi min a'yunil makhluqin wa istihqari madhil makhluqin wa zammihim, fasyaitanu la yatrukuhu fi athna'il ibadat. Karena bahwa sungguh orang yang mujahadah nafsunya dan mencabut segala tempat tumbuh riya daripada hatinya dengan qanaah, yaitu puas dengan teupeue Allah, wa qat'i tam'i, hana tamak kepada makhluk, dan menggugurkan dirinya daripada pandangan makhluk, dan menghinakan pujian makhluk dan celaan mereka itu, maka syaitan tidak meninggalkan ia akannya pada pertengahan ibadah. Konsep udép ka lheueh tabangun paih that konsep ibadat. Ka lheueh tapeubereh bunoe. Pokok jih hana lé cinta dunia, tanyoe ka target, nyoe ibadat lôn sit tok u akhirat na keupeue. Ha, lheueh nyan ka puai, singoh teupeue Allah pih ka lagèe nyan niet. Hai balih tabeuet. Nyoe ka droe nyoe cit ka pupuai droe ngon teupeue Allah mantong peubuet ibadat. Nyoe ka beutôi meunan. Ha, lheueh nyan lom hana peureulèe geutanyoe peunilaian makhluk. Bah keudéh hana dinilai, hana ikheun göt lé manusia, ka siap. Hana plus bak pandangan manusia pih ka jeuet cit. Hina pih hana masalah. Yue brok that jih bocah dan pane na si ureueng beu ibadat bah hai keudéh. Ha, ikheun lé ureueng. Tapi beutateupeue, walaupun ka komit lagèe nyan, syaitan na ipiôh. Ipreh, imita cara laén, bak jih na cara laén. Keuneuk bicara that tanyoe ka paih komit na cara. Hana strategi laén bak jih, han dibiarkan tanyoe. Di saat tapeubuet ibadah, han dibiarkan beulagée taniet awai. بل يعارضه بخطرات الرياء. Tetapi menentang ia akannya dengan goresan-goresan riya. Nyai jih akan iplé lam até geutanyoe khawatir. Goresan-goresan riya, bayang-bayang, ibayang-bayang macam. Dari hana tathée meuli. Ha, bacut-bacut. Hana tarasa. Jadi, carông that strategi jih. Hana tatuho tujuan, tapi trok keunan. ولا تنقطع عنه نزغاته, dan tidak putus daripadanya oleh godaannya. Oleh nyan, godaan hana putôh. Igoda teutabé-tabé. Jih na cara tersendiri. وهوى النفس وميلها لا ينمحي بالكلية. Padahal hawa nafsu dan kecenderungannya nafsu tidak terhapus secara total. Sabab nafsu tanyoe hana gadôh. Ka jeuet lah geutanyoe uroe nyoe ka tainginkan ibadah nyang beureuséh, tapi tanyoe punya nafsu-nafsu laén, keinginan-keinginan laén nyang hana gadôh, nyang dudoe menjadi pintu masuk untuk merusak ibadah. Karena na tersembunyi nafsu bak tanyoe. Boh ka jeuet nyoe keuneuk ibadah, beupaih that, ikhlas karena Allah. Hana peureulée teupeue lé manusia. Tapi beutateupeue, tanyoe na deuk, tanyoe na grah, tanyoe na hawa teuh keu peue laén. Kadang han tateupeue-teupeue pih hawa teuh. Nyan mandum nyan menjadi strategi syaitan igiring tanyoe riya. Padahai ka hana meudaleh deh. Jiôh, itamong rot jiôh deh. Ha, sit rot pintoe keue, rot pintoe likot. Ha, sit rot pintoe likot, rot bumoe ilok. Rot bumoe ikurek. Beutrok i, hayeue syaitan nyan. Memang jih geuciptakan untuk ata nyan, memang cara nyoe rot nan ahli jih. Saban nyan geuciptakan nan. فلا بد وأن يتشمر لدفع ما يعرض من خاطر الرياء. Maka tidak boleh tidak bahwa bersungguh-sungguh ia untuk menolak barang yang datang ia daripada goresan riya. Watée nyan, kon riya nyang tatulak. Payah meusunggoh-sunggoh lom khatir. Artinya, bisikan dan bayangan-bayangan nyang itiek lé syaitan lam até nyang ujung-ujungnya untuk riya. Jih ka riya khatir nyan, tetapi akan berakibat keu riya. Teuh, وخواطر الرياء ثلاثة. Dan semua khatir riya itu tiga. قد تخطر دفعة واحدة كالخاطر الواحد، وقد تترادف على التدرج, dan kadang-kadang beriring di atas pelan-pelan. Khatir riya nyoe na lhée boh. Ha, jih dalam luwa lingkup riya. Na lhée boh. Kadang lhée boh nyan sigoe trok. Lagée kilat. Meusigoe ju. Kadang kon saboh-saboh. Lheueh saboh, lheueh nyan barô ilingke keudua, barô ilingke keulhée. Tanpa terasa. Dah khatir riya nyan. Nyang lhée nyan. Nyang dudoe teuh beurujong keu riya. فالأول العلم بإطلاع الخلق ورجاء إطلاعهم. Pertama, iéleumé tateupeue teuntang iteupeue lé manusia. Ha. Nyoe droe kupeubuet iteupeue lé ureuëng. Nyan teupeue nyang na mantong. Memang teupeue lé ureuëng nyan pane riya mah. Oleh nyan, lam teupeue nyan na keuceunderungan ingin teupeue nyan. Seunang teupeue nyan. Pi bacut sagai. Hana muak teuh. Galak keu iteuh. Rasa seunang ngon teupeue nyan, nyan rasa ma, ya. Halo mai. Ya. Nyan nyang phon kan. ثم يتلوه هيجان الرغبة من النفس في حمدهم. Ya. Phon ilée keu éh teupeue. Ha. Dan cenderung até galak keu iteuh. Kemudian, mengiringi akannya oleh bangkit gemar daripada nafsu pada pujian mereka itu dan husul manzilah di sisi mereka itu. Ya. Óh lheueh nyan lom peue beudôh? Terbangkit ingin mendapat pujian dan penilaian. Berarti geutanyoe nyoe ka ék deurjat bak ureuëng nyan bacut. Ya, geukalon tanyoe ka geukalon lagée sigam jih bak terminal droe ku. Ya, beda geukalon droe ku. Ya, sehingga galak teuh nyoe han geupeusaban tanyoe ngon awak jih lé. Hana lé tanyoe saban ngon preman. Ya, orang terdidik lah. Awak na pendidikan jih. Galak tanyoe. Ka beda ngon ureuëng nyang leubeh lam pandangan ureuëng. Nyang galak teuh beumeunan. Ipujoe teuh. Galak rayeuk, ningkat martabat. Tsumma yatluhu haijanur raghbah fi qabulin nafsi lahu wa rukun ilaihi wa aqdud dhamir ala tahqiqihi. Kemudian mengiringi akannya oleh kebangkitan gemar pada menerima jiwa baginya dan cenderung kepadanya dan mengakad hati di atas tahqiqnya. Ya, oleh nyan, timoh ingin tanyoe menjadi simpatisan ureuëng nyan. Ureuëng nyan rasa ingin bersimpati keu geutanyoe. Seunang keu geutanyoe. Hormat keu geutanyoe. Nyan timoh nyan. Oleh nyan, timoh lom lam até nan ingin memastikan ata nyan beutôi-beutôi pasti. Kiban jih, kiban peugah keudroe ku. Deungon pasti kiban baru. Ayo, roh memang. Jadi, bagus. Hai, keudroe kagum keudroe. Ya, ka bereh. Ka tahqiq. Eh? Ha, tahqiq pasti ka, ya, periksa lu. Nyang, nyang buet tu. Eh? Nyang buet tanyoe meunan. Hana ilong meunan. Oh, dia na pih na meunan, na pih ada meuibuet tan jeuet meunan. Eh? Poh ah. Hana jak peugah ilong kalau kupoh jameun. Hana, sampai maté poh sabe-sabe. Makin hebat tanyoe, makin brat tanyoe. Jangan dia ke malée ilong ikhlas aku. Ya, dia kata, "Oh, ikhlas, ha?" Ada orang terjemah ke biro dia ikhlas, kan? Tu je lagée soe peugah Haris Mahasibi. Paling seunang meunyoe ikheun keu nyan ria. Ni ureuëng nyan. Ya, kata susah ke, kuah nyan ikhlas ke. Geutanyoe kon hana ria. Hana deuh. Karena jahé teuh. Ha, jadi hana teurasa ria. Tanggap biasa mantong nah. Lagée ureuëng keubeuh haba. Keubeuh. Hana teurasa. Nyan meutuphon payah ikhfa. Artinya bunuh rasa ingin tahu lé manusia, beuputôh hubungan. Bék na harapan ikalon lé manusia, bék na harapan pujian, bék na harapan simpatisan inan. Hana aju. Sampai beulagée nyan. Jamaah-jamaah cit. Ya, bék meudaleh keu jamaah. Bék teudeue tanyoe pih. Le that peudaleh keu. Nyang jamaah, jamaah aju, nyang ikhfa, ikhfa aju. Mata eu peue jamaah nyan ikhlas. Nyoe untuk phon-phon lagée nyan. Untuk phon-phon lagée nyan. Inoe hana peue jamaah, jamaah aju, nyan hinan peuikhlas lam jamaah. Tuha cit. Baik dapreh, peubuet aju jih. Tetapi jih untuk poh selera pujian, kan? Tu hinoe-hinoe gadoh selera nyan. Lakukan aju, yang penting jih beuna. Nyang bék meudaleh tateungoh tapeubuet hana jadeh lé. Nyang keuneuk lheueh buet nyan ka itamong syaitan. Ka lé syaitan. Nyan beurarti bék lé taseumayang keu ureuëng, bék lé tapeubuet keu ureuëng. Nyan ka beutôi nyang mangat ikhlas. Lé nyan peuman hai tapeubuet ikhfa. Nyoe tasom inoe. Man ka neupeubuet kon nyoe teungeut keurayan teuk. Ya, teuk lé nyoe. Man keudeh hana agok ria keu. Nyoe nyoe eunteuk peubuet. Lé eunteuk-eunteuk sampai na jadi jih hana nyoe tan. Nyang payah jih bak terapi nyang keujeuet bahaya. Bak meuubat nyoe salah pajoh ubat bacut reuloh. Nyang keuh inan tamong syaitan. Haloh jih tamong. Sehingga tanyoe magrur. Keujeuet ureuëng na iéleumé juga magrur. Bah habéh tatuoh, ha. Bak tapeubuet ibadat nyoe, ijeubak keudeh. Nyan hana ikubat lé syaitan nyang geupeugah, "Fala yatrukuhu." Nyoe ka tapeugah nyoe ikhfa kan? Nyan bèk tapike ka seuleusai, keu ikhfa tu. Nyan na, jih na cara laén. Tathèn-thèn tanyoe lagèe sot tu dudoe. Malam tamah reuloh. Nyoe lagèe peugah peubuet jih ilèe. Bèk cok keusimpulan laén, nyoe hana kuat jeumaah lé droe ku. Nyan ka salah lom. Nyan ka itamong jih tu. Nyan ka ikab lam ulèe teuh geupeugah ka. Teuh geupeugah surah lagèe nyan, droe ku lagèe nyan. Teuh geupeugah dah, ya. Na isem siangén. Bai droe lagèe nyan. Ya, mah na meurasa salah, teman-teman. Hai, pane salah teuma igoe leubeh salah lom. Dia teuh peugah salah tanyoe, soe göt sijih mi seumayang tan. Soe göt sijih leubeh paléh bak droe ku. Nyan droe pubak ureueng meunan cara teumike. Jadi lhèe boh tingkatan kan? Fal awwalu ma'rifah. Ha, pertama timoh ma'rifah, pengetahuan bahwa iteupeue lé manusia. Watsani halatun tusamma syahwat wa raghbah. Yang kedua, hal yang dinamakan syahwat dan gemar. Phon teupeue, dudoe timoh selera keu nyang tateupeue. Ha. Lheueh teupeue timoh selera. Lagèe peugah nyoe, beulukak boh rien. Nyoe hana tateupeue pane selera, meudinga teutab. Siang bai meuceukeut, oh meuhawa ku. Nyang ka itimoh kan? Ha. Yang kedua, selera je. Pertama tahu, yang kedua syahwat. Itu selera, waraghbah dan gemar. Wasalis fi'lun yusamma azam wa tasmimul aqdi. Ha. Untuk lakukan ada. Oke, bunoe, pui peugah boh rien. Ka ingat, lé nyan ka ha? Nyoe, rencana ku abloe. Pamitan. Nyan ka timoh, timoh komitmen untuk melakukan nyan. Meunan lah ria. Baru punya ikalon droe ku. Allahu Akbar, nyan ikalon droe ku seumayang. Nah, itu pun ka ikalon nyoe, ka ikalon, itu pun ka ikalon droe ku deungon ku seumayang. Nyan ina level. Dudoe. Timoh keinginan beuikalon, beuipuji. Rasa senang. Dudoe memang dituntut pujian nyan. Di até itu. Ingin mendapat pujian. Mendapat pujian yang real. Pun keupujian galak, tapi ingin mendapat pujian yang nyata. Keinginan yang mendapat pujian yang nyata atau nilai-nilai laén nyang kon nilai pahala, itu sudah ria. Teupeue galak meunan ria. Nyan tapi nyan ka mulai, ai, meulangkah saboh langkah, ya. Kai beu, ya, kai beu, beutôi. Ya, kai mulai. Tinggai langkah keudua jih, tinggai langkah keulhèe. Nyoe koh ria, nyan watèe timoh nyan koh ju peue ngon. Hana peureulèe teupeue nyan. Hana manfaat teupeue, la yadurru wa la yanfa. Nyan hinan koh. Seuleusai. Nyang tacari, nyang tainginkan lé geutanyoe nyoe rugoe mandum hana manfaat. Eh na peungaroh pujian manusia keu geutanyoe? Eh na ék tapeurtahankan pujian manusia geutanyoe? Peue bahaya di saat hana ipuji? Hana bahaya sapeue. Geutanyoe teutap lagèe droe, teususah-susah droe, teuseunang-seunang droe teuh. Nyan hal lagèe nyan. Peureulèe bangon. Beurubah cara beupikir tanyoe. Nyoe nyang lé peunteng. Cara rubah jih nyang ka lagèe nyoe. Bèk peuturot. Maka payah peubuet nyang hana seumangat. Dudoe, Hinan akan timoh seumangat, karena nyang tapeubuet nyang hana seumangat peurasaan, teutapi didasari oleh pertimbangan. Nyang beuruntung tapeubuet dasar pertimbangan, kon dasar peurasaan. Tanyoe sakét tapajoh ubat, nyoe tatimang ubat nyan puléh. Meunyoe tapajoh ata pantangan jih memang mangat, meunyoe dasar pertimbangan tapajoh ubat. Umai roh hana seumangat sagai meunyoe pajoh ubat. Baru seumangat pajoh beulukak. Dia pajoh beulukak. Ha, nyan seumangat memang peurasaan, tapi preh keumah tu. Ha, tamah peunyakét. Maka hinan geuyue fungsikan akal, kemudian berusaha sampai perasaan nyoe tunduk pada akal, nyan ka mangat. Ya, contoh aneuk miet sih. Na seumangat jak lai. Kan gadôh seumangat meukra-kra, ibu. Teuka ibu gadôh, mana geubi lé keu nyan gadôh seumangat. Meunyoe jih peutrok seumangat jih, ha, reuloh trok ngon tuha, trok meumeusé pih mom. Tapi teududoe, na peue-peue? Na peue-peue. Malah memuakkan dudoe. Meunyoe bak ibadat khusus nyan tanyoe meuseuna, tanyoe memang galak keu ipujoe gob. Watée tabuet ibadat, ibadat nyan hana mita pujian atau imbalan-imbalan dunia, duniawi. Ya, ikhlas. Tetapi beutateupeue, meuresiko ibadat ayah nyan. Pada saatnya akan ria. Beutateupeue sulit, karena syaitan nyoe akan gampang digoda pada tanyoe nyang cinta pujian, cinta nilai-nilai duniawi. Nyan persis lagée pula padé lam bak ngom. Hai udeb-udeb isi, muboh-muboh isi. Tapi meunurot nyan lam bak ngom, ilée nyang keumah ibu bak ngom ngon nyang udeb. Meunalah hati. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih. Walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida. Até nyoe ibaratkan lagée tanoh. Tanoh nyang subur nyang gét akan timoh tanaman-tanaman nyang subur dan gét. Tetapi meunyoe tanoh nyang gersang, nyan timoh pih gersang cit. Maka perbaiki hati sebagai asas. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji'un wal ma'ab.